Learning Swedish. Lesson topic, Bathroom Basics. En toalett. A toilet. En toalettsits. A toilet seat. Toalettpapper. Toilet paper. En toalettpappershållare. A toilet paper holder. Ett handfat. A sink. En kran. A faucet. En dusch. A shower. Ett duschmunstycke. A shower head. Ett badkar. A bathtub. En bajd. A bidet. En badrumsspegel. A bathroom mirror. Ett badrumsskåp. A bathroom cabinet. En badrumshylla. A bathroom shelf. En handdukshängare. A towel rack. En handdukskrok. A towel hook. Ett duschdraperi. A shower curtain. En badrumsmatta. A bath mat. En handduk. A towel. En badhandduk. A bath towel. En handduk för händer. A hand towel. En tvättlapp. A washcloth. En badrock. A bathrobe. Tvål. Soap. Handtvål. Hand soap. En tvåldispenser. A soap dispenser. En tvålkopp. A soap dish. En tandborste. A toothbrush. Tandkräm. Toothpaste. En tandborsthållare. A toothbrush holder. En tandborstmugg. A toothbrush cup. Shampoo. Shampoo. Balsam. Conditioner. Duschtvål.
Body wash. En badsvamp. A bath sponge. En hårtork. A hairdryer. Ett badkar. Toalettpapper. Ett duschmunstycke. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.